Gilles, du kanns op deng beschte Saison bis elo zeréckblécken. Wéi hues du déi Saison erlieft? Jo, effektiv, ech hunn déi op alle Fall déi konstantst Saison gespillt, déi ech jee gespillt hunn. Et ware ganz gutt Resultater dobäi, leider huet et geklappt mat engem mat engem mat enger Victoire bei engem Tournoi. Mee jo, am grousse Ganzen hunn ech dëst Joer wierklech ganz gudden Tennis gespillt iwwert e laangen Zäitraum an si ganz zefridden op alle Fall. Fir zwee Tournoien has dech ganz besonnesch preparéiert, Wimbledon an d'US Open, wou s de eng Woch virdrun schonn d'Preparatioun ugefaang hues. Bei deenen zwee ass et leider net esou gutt gelaf. Firwat? Jo, dat probéiere mer nach e bësse erauszefannen, wat do schif gelaf ass, well wéi s de sees, d'Preparatioun déi war wierklech top. Dat huet jo och bewisen, datt ech kuerz dono ganz gutt Resultater gemaach hunn no deenen Tournoien. An jo, ech denken, datt ech iergendswéi vläit doduerjer, datt ech mech esou gutt drop virbereet hunn, mer iergendswou ze vill Drock selwer opgesat hunn an jo, datt den Dag vum Match, datt do eben net méi vill geklappt huet an voilà, an dorunner wäert ee schaffen. Ech denken, datt et awer déi richteg, déi richteg Solutioun ass. Wann, wann ech virdrun vill Matcher gewonn hunn, dann ass et menger Meenung no gutt, sech e bëssen z'erhuelen an sech dann eben op der Plaz virzebereeden, well do kann een ënner perfekte Konditiounen trainéieren an, an, an mat de beschte Spiller spillen. An voilà, ech géif et och erëm nees eng Kéier esou maachen, mee ech muss eben iergendwéi kucke fir dann dorunner ze schaffen, datt ech mer dann net, net grad esou vill Drock opsetzen. D'nächst Joer fannen d'Olympesch Spiller zu Rio statt. Du bass um gudde Wee fir dech ze qualifizéieren. Sinn d'Koffere scho gepak? Also d'Koffere si gepak, mee net fir op Rio. Ech hunn nach virdrun lauter aner Tournoien. Jo, et gesäit ganz gutt aus. Also et misst scho vill schif lafen, fir sech net ze qualifizéieren, mee et bleift awer nach ëmmer e Stéck ze maachen. Vun dohier, jo, muss ech meng Leeschtung och elo direkt am Ufank vum Joer bréngen an wann dat de Fall ass, dann Da kann ee vläit, da kann ee vläit soen, datt et ganz fréi domat klappt schonn mat Rio. Et lafe Gespréicher fir e Grastournoi 2017 zu Lëtzebuerg ze spillen. Wéi grouss rechens de d'Chancen aus, datt dee Projet wierklech ëmgesat gëtt? Also ech sinn e bëssen, also net e bëssen, ech si beim Projet mat involvéiert an jo, also am Moment weess ech net genau, wou, wou mer do dru sinn. De Problem ass eben, dass mer bis elo nach keng Plaz fonnt hunn, wou mer et kënne maachen. An, jo, d'Zäit leeft eis och e bësse fort, vue que dass geschwë muss ugefaange ginn, also falls mer eng Plaz fannen, muss geschwënn ugefaange ginn, fir, fir déi Terrainen ze, ze, ze bauen an, an eben drop ze schaffen. An voilà, am Moment sinn ech vläicht e bësse méi pessimistesch, mee d'Hoffnung stirbt zuletzt.